Tig rov qab mus rau lub sij hawm caij nyoog, thaum lub sij hawm uas Mooj Tab khiav tawm hauv lub nroog Laj Tsawb los mus, nws tau los mus hla dhau lub tiaj suab puam, lub toj tuag tshaib daws tuag nqhis ntawd. Ces Mooj Tab rov qab los mus ze, mus txog rau ntawm nws lub qub zej qub zog uas yog Mooj Tab lub zos yug ntag. Mooj Tab nws kuj tsis xav hais tias yuav muaj zos nyob rau hauv no thiab, vim rau qhov Mooj Tab nws xav khiav ncaim ntawm Zeej Yim los mus kom deb. Mooj Tab nws xav hnov qab kom tau tag nrho txhua tsav txhua yam. Thaum no Mooj Tab txawm los mus ntsib ib tug saub. Tus saub no yog ib tug saub nyob twm zeej, tsis cuam tshuam txog lub neej sab nraud, tsis cuam tshuam txog ntiaj teb tib neeg. Nws tsuas yog niaj hnub kawm thiab txheev nws cov khawv koob ua ib tug xwb fwb laus nyob ib leeg puag tom tej plawv zoov. Ces Mooj Tab thiaj li tau tuaj mus teev hawm tus txiv yawg saub ntawd thiab tuaj mus pe hawm nws, vim hais tias Mooj Tab ho tuaj mus dhau kev ces ho tuaj ncaj. Nyob rau ntawm tus txiv yawg saub no qhov chaw nyob, nws kuj ua ib lub nyuam tsev nyob thiab qab vaj tsib taug txhua txhia qhov chaw du lug. Tiam sis tsis hais yuav yog tej nas noog los sis tej tsiaj me tsiaj nruab nrag los yeej nyob nplawg pes ntiav npaum nkaus li tej tsiaj nyeg. Zoo yam li tus yawg saub no, nws muaj txoj kev ncaj ncees thiab faib txoj kev hlub nthuav dav rau tej tsiaj nruab nrag no, ua rau tej tsiaj nruab nrag no sawv daws los kheej tej qub zaub qub mov thiab los nyob ze ib puag ncig ntawm tus txiv yawg saub no. Ces thaum Mooj Tab tu ze nyob rau ntawm qhov chaw no xwb, zoo yam li Mooj Tab nws tus kheej tsis paub txog hais tias xyov yog ua li cas, tiam sis zoo yam li muaj qee yam dab tsi uas Mooj Tab cov khawv koob yeej tuav xov xeeb tau. Nws coj Mooj Tab kev kom Mooj Tab los mus ntsib tus txiv yawg saub no. Ces thaum Mooj Tab los mus dhau kev, nws kuj tsuas xav hais tias nws los dhau kev los ntsib xwb, tiam sis qhov tseeb tiag twb yog hais tias Mooj Tab cov khawv koob no muaj zog heev, thiaj li ua rau Mooj Tab tuaj yeem los mus ntsib tau tus txiv yawg saub no. Ces thaum no Mooj Tab txawm los pom tus txiv saub no, nws thiaj li los pe hawm rau tus txiv yawg saub. Ces thaum tus txiv yawg saub no pom Mooj Tab, nws txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Me ntxhais, koj yog ib tug neeg muaj txuj siab muaj txuj zoo, tsim nyog yuav ua ib txoj qab hnub, ib txoj hauj lwm rau ib tug nom tus tswv nyob rau ib qho chaw twg. Vim yog tus tsav num dab tsi koj thiaj li los txog rau ntawm qhov chaw no? Thaum no Mooj Tab twb tsis tau hais ib lo lus dab tsi hlo li, ua ciav tus txiv yawg saub no zoo yam li nws yuav paub txog Mooj Tab zoo kawg nkaus li. Mooj Tab thiaj li hais tias, Txiv yawg saub, twb yog kuv muaj me ntsis teeb meem khuam siab, kuv thiaj li xav los mus nrhiav ib qhov chaw nyob ntsiag to xwb. Thaum no tus txiv yawg saub thiaj li hais tias, Me ntxhais, yog hais tias koj lub siab tsis tau tus, ces txawm koj yuav mus nyob ib qhov chaw ntsiag to qhov twg los nws haj yam yuav ua txoj kev phom sij rau koj xwb, yeej tsis tuaj yeem yuav ua rau kom koj lub siab tus tau. Ho yog hais tias koj yuav yog ib tug neeg siab tus, txawm koj yuav nyob qhov chaw uas ntxhov quav niab thiab teeb meem npoog npog los koj yeej tuaj yeem tswj tau koj tus kheej kom koj lub siab tus. Yog li no, kev daws teeb meem tsis yog kev uas koj yuav khiav teeb meem. Yim koj yuav khiav mus rau qhov twg los qhov teeb meem ntawd nws tsis yog qhov chaw, tiam sis nws nyob hauv koj nruab siab lawm. Koj yuav tsum ua tswj kom tau koj lub siab kom tus ua ntej. Mooj Tab thiaj li hais tias, Yog li koj hais los txiv yawg saub, ua tsaug rau koj cov lus qhia na. Tiam sis kuv twb los lawm ces ntshe kuv yuav tsis rov qab mus ntxiv lawm. Yog li no, nyob rau ib cheeb tsam ze no ho puas yuav muaj zej zog thiab puas yuav muaj neeg nyob ze ntawm no? Tus txiv yawg saub thiaj li hais tias, Muaj kawg, tom ntej koj mus, koj yuav pom ib lub qhov rooj nkag hauv lub rooj vag, nkag rau hauv lawv lub zos ntawd. Yog koj xav nrhiav chaw so no los koj mus so nyob rau tom lub zos tod, yog ib qho zoo kawg rau koj thiab. Mooj Tab thiaj li hais tias, Txiv yawg saub, koj yog ib tug txiv yawg saub, koj muaj txuj siab, koj paub ntau yam. Yog li no, kuv thov koj kev pab ib yam dab tsi, thov koj thiab. Tus txiv yawg saub thiaj li hais tias, Me ntxhais, kuv tsuas yog ib tug saub nrhiav kev kaj siab nyob ib leeg nrog tej suab nas suab kab suab noog, txuj ci dab tsi kuv tsis muaj thiab. Uas yog li koj hais li ntawd ko, koj xav thov kev pab dab tsi? Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj puas yuav muaj txoj hau kev ua kom tau kuv cov plaub hau no dawb? Tus txiv yawg saub nws thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Me ntxhais, koj cov plaub hau ntawm ko nws tsis yog cov plaub hau dawb, tiam sis nws yog koj cov txuj uas yim koj siv lawm ces nws yim ceeb toom, ua ib qho chaw ci rau koj paub hais tias koj tau siv koj cov txuj mus nto npaum li cas xwb. Nyob rau ntawm ib tsoom tub ntsuj muaj txuj muaj ci zoo lawm, koj cov plaub hau ko yuav tsis yog cov plaub hau dawb, tiam sis nws yog ib qho chaw ci thiab luag yuav ntsia koj tsis muaj qhov txawv txav li lwm tus hlo li. Yog li koj ho yuav nyuaj siab rau koj cov plaub hau dawb ko ua dab tsi? Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, kuv lub neej kuv xav nyob li ib tug neeg dog dig xwb, tsis xav kom lwm tus pheej ntsia rau kuv cov plaub hau no thiab xav txawv xav ntau yam. Nws ua rau kuv mus txog qhov twg los neeg yeej ntsia kuv tas li xwb. Ces thaum no tus txiv yawg saub thiaj li hais tias, me ntxhais, yog hais tias koj yuav kom koj cov plaub hau ko dub tau ntawm lwm tus tej tib neeg dog dig li ntsiab muag, mas yog koj yuav tsum rho koj cov txuj ko tawm kom tag, mas koj thiaj li yuav rov qab los muaj cov plaub hau dub tau. Tiam sis kev ua li ntawd muaj ntau yam ntau txoj kev phom sij uas kuv kiag los kuv yeej tseem ras tsis tau txog hais tias yuav zoo li cas. Thiab nyob li ntawm kuv tus kheej los yuav tsis tuaj yeem pab tau koj qhov ntawm no, vim hais tias koj cov txuj siab dhau lawm, nws siab tshaj li qhov kuv yuav kav tswj tau. Yog li no koj yuav tsum tau pab thiab tswj koj tus kheej xwb. Mooj Tab thiaj li hais tias, yog kuv yuav pab kuv tus kheej, es kuv ho yuav rho kuv cov khawv koob huaj no tawm tau li cas mas txiv yawg saub? Tus saub no thiaj li hais tias, yuav tsum yog tus neeg uas muaj cov txuj siab tshaj li ntawm koj ko los rho los tswj, mas thiaj li yuav pab tau koj lawm xwb. Koj mus nrhiav lawm tom ntej seb ho puas yuav muaj leej twg pab tau koj me ntxhais. Ho nyob li ntawm kuv tsuas yog ib tug saub dog dig saib pom los rho tsis tau nawb mog. Thaum no ces Mooj Tab thiaj li pe hawm thiab ua tus txiv yawg saub ntawd tsaug tas, ces nws thiaj li tawm ntawm lub zoov ntawd los mus, ua ciav Mooj Tab los mus hla dhau ib lub vos hav xwb, ces Mooj Tab txawm los pom ob lub pob zeb loj loj siab siab tag zog sawv nyob rau ob sab, ho nyob rau kev nruab nrab ces dub lug npaum nkaus li tej tsiaj yeej dhau rhuv mus mus los los tas li. Ces Mooj Tab txawm tsis lug, vim rau qhov hais tias nyob tom tej nram tej los muaj tsov fab thiab. Ces Mooj Tab txawm los nkag kiag rau kis zeb ntawd dhau plaws rau sab tod, ua ciav Mooj Tab hnov deeg kiag hauv nws nrog cev tuaj mus. Thaum ntawd ces twb yog Mooj Tab cov khawv koob hwj huaj, nws tuav tau hais tias Mooj Tab los hla dhau lub rooj vag uas lawv lub zos ntawm no tau xov cia lawm. Tsuas yog hais tias Mooj Tab nws tsis paub txog hais tias yog dab tsi xwb, tiam sis qhov tseeb tiag ntawd yog ciam ntawm uas lawv lub zos no tau txheev lawv cov khawv koob pov thaiv lawm. Tiag tiag lawm lawv rau leej uas yog cov neeg txawj cov khawv koob txheev cov hwj huaj uas thaiv lawv lub zos nti lawv lub zos ntawm no ntawm lwm tus qhov muag, lawv yeej tsis muaj khawv koob hwj huaj dab tsi lawm, tiam sis lawv cov hwj huaj ntawd tseem nyob rau ntawm Mooj Mis uas yog Mooj Tab tus niam laus. Vim li no ces thiaj li tseem ua rau cov khawv koob uas thaiv lawv lub zos ntawm no tsis tau tuag. Tab sis qhov uas Mooj Tab nws ho los pom lub qhov rooj thiab los hla tau, mas vim yog Mooj Tab yog ib tug ntawm cov neeg muaj cov txuj no thiab. Mooj Tab cov txuj no ces txawm yog tshwm sim los ntawm Mooj Tab yawg, vim yog hais tias Mooj Tab yog tus uas muaj lub tiam nyob rau ntawm pob hauv caug lub tiam ntsuab ntawd. Ces thaum no Mooj Tab nws tsis paub hais tias nws twb nkag los rau hauv ciam teb ciam ntawm lawv lub zos no, ces Mooj Tab txawm los, ua ciav Mooj Tab los los txog puag tim ntug zos, hnov aub deb, hnov qaib hnov npua tsauj thiab tom zom zaws, zoo yam li nyob rau sab tid muaj zej muaj zos lawm ntag, qaib twb quaj quav lawm. Ces Mooj Tab txawm hla dhau ib lub kwj ha, ntxeev kiag ib lub nyuam roob los rau sab tim no, ua ciav txawm los tshwm plaws rau ntawm Hmoob zos. Thaum no lub tej neeg zej zog mas khiav ua vig ua voog rau ub rau no, cov poj niam laus ces tawm plaws tuaj pom dheev ntsiab ntho lawv tej me nyuam nqa nrov voog rau hauv tsev thiab kaw nti qhov rooj rau. Ho cov nyuam yaus ces khiav tso sam ntws rau puag tom tej, quaj suab tuag luab qw hais tias, Mooj Mis tuaj lawm, Mooj Mis tuaj lawm, khiav nkaus nawb sawv daws nawb. Thaum no ua rau Mooj Tab tsis nkag siab li, ua ciav lawv yuav ntshai Mooj Tab ua luaj. Mooj Tab txawm ib nyuag me siab hais tias puas yog vim nws cov plaub hau dawb ntawd los yog ua li cas. Tiam sis qhov tseeb tiag lawv tsuas ntshai Mooj Tab lub ntsej muag xwb. Vim Mooj Tab yog ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj rhib, thooj nkaus li nws tus niam laus Mooj Mim yeej tsis txawv ib qho li ntag. Ces thaum Mooj Tab niam nws hnov hais tias Mooj Mim rov qab los, Mooj Tab niam os, txawm li cas los Mooj Mim yeej yog nws ib tug ntxhais nws hlub kawg nkaus. Zaum no zej zog sawv daws puav leej ceeb ntshai, tiam sis nws tus ntxhais rov qab los ces nws tawm tuaj saib tuaj tos nws tus ntxhais. Ua ciav thaum Mooj Tab niam pom dheev Mooj Tab, Mooj Tab niam xav hais tias ntshe yog Mooj Mim, vim nws yeej xav hais tias ntshe Mooj Tab tuag Mooj Tab lawm ntxov lawm. Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, ua ciav koj rov qab los zaum no, koj yuav los ua kub ua ntais li no rau tej neeg zej zog. Niam tus me ntxhais, thov nws thim xav thiab tsis txhob ua phem, tsis txhob ua li no ntxiv lawm. Thaum no Mooj Tab ntsia ntsia rau Mooj Tab niam, Mooj Tab tsis paub hais tias tus no yog leej twg ua ciav los muab Mooj Tab hu ua me ntxhais no. Mooj Tab thiaj li hais tias, Niam phauj, kuv tsis yog koj tus me ntxhais os. Kuv tsis yog Mooj Mim, kuv lub npe hu ua Mooj Tab no. Mooj Tab nco tsis tau nws niam nws txiv, tiam sis nws tseem nco tau nws lub npe puag thaum nws tseem muaj 2 xyoos ntawd los txog tav no. Yam uas Mooj Tab nco tau ces tsuas yog nws lub npe lawm xwb. Mooj Tab thiaj li hais tias, Kuv hu ua Mooj Tab no. Thaum Mooj Tab niam os, nws hnov dheev Mooj Tab hais tias nws yog Mooj Tab, Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, puas yog koj tiag? Koj puas yog kuv tus me ntxhais Mooj Tab? Ua ciav thaum Mooj Tab hais tias nws lub npe hu ua Mooj Tab no, tus niam tais no ho tig hlo hais tias puas yog me ntxhais Mooj Tab lawm thiab, ua rau Mooj Tab ruam tag. Mooj Tab thiaj li hais tias, Kuv yog Mooj Tab, tiam sis kuv tsis yog koj tus me ntxhais os. Thaum no Mooj Tab niam txawm ua kua muag poob ncua nthav, nws txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Me ntxhais, es koj twb thooj nkaus li kuv tus me ntxhais thiab ne, thiab ua ciav koj lub npe ho yuav hu ua Mooj Tab li kuv tus me ntxhais uas tau ploj lawm. Mooj Tab thiaj li hais tias, Tus me ntxhais uas ploj lawm no los? Thaum no mas Mooj Tab muab nws cov plaub hau ntis zoo zoo rau saum nws lub koos mom lawm, ces tsuas yog muaj ob kag ntws los rau ntawm ob sab plhu dawb dawb xwb, mas Mooj Tab cov plaub hau twb dawb yuav tag lawm. Mooj Tab niam thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Me ntxhais, ua koj nyob qhov twg tuaj, koj lub npe, koj niam koj txiv hu li cas? Mooj Tab thiaj li hais tias, Kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm, kuv raug tub sab muab ntes puag thaum kuv tseem yau yau lawm. Thaum no ces haj yam thooj li Mooj Tab niam tus me ntxhais lawm tiag lauj. Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, ab, ntshe koj yeej yog kuv tus me ntxhais tiag. Thaum ntawd kuv muaj ob tug ntxhais, ob tug me ntxhais yog ob tug me ntxhais ntxaib. Tus hlob kuv muab tis npe hu ua Mooj Mim no, tus yau kuv muab tis npe hu ua Mooj Tab. Kuv ob tug me ntxhais Mooj Mim thiab Mooj Tab sib sib thooj tag zog, ntsia ces yeej yog tib tug xwb, tiam sis tus me ntxhais Mooj Tab yuav ib nyuag txawv tus me ntxhais Mooj Mim, qhov hais tias nws muaj ib lub tias nyob rau ntawm nws pob hauv caug yog lub tias ntsuab. Lub tias ntsuab no yuav luaj nkaus li taub ntiv tes, tsis su tsis hmlo, nws nyob loj kiag daim nqaij tiam sis ntsuab xiab li doog ib qho. Ua koj hais tias koj tsis paub kuv, koj tsis yog kuv tus me ntxhais no ua koj puas muaj lub tias ntawd? Thaum no ua rau Mooj Tab nws poob siab nthav. Tus no ces txawm yog nws niam tseeb tiag ntag los. Mooj Tab thiaj li thwm hlo muab daim phoj thoom uas pav ntawm nws ko taw los ti nkaus ntawm pob hauv caug ntawd daws zog. Mooj Tab thiaj li thwm kiag ntawm nws lub pob hauv caug ntawd rau nws niam saib hais tias, Kuv niam, koj puas yog hais kuv lub tias ntawm no es koj txawm yog kuv niam tiag tiag los? Mooj Tab niam pom dheev lub tias, nws thiaj li rub zog Mooj Tab coj los puag thiab hais tias, Niam tus me ntxhais, 15 lub xyoo tas no uas ob me niam tub sib ncaim, ua cas hnub no yog kuv ua npau suav los yog tiag cas koj ho los tshwm rau ntawm no? Thaum no Mooj Tab nws quaj quaj, Mooj Tab thiaj li hais tias, Kuv niam, no tsis yog ua npau suav, ntshe yog lub ntuj yeej coj wb los sib ntsib. Koj yeej yog kuv niam, kuv yeej yog koj tus ntxhais. Kuv ib txwm xav hais tias ntshe kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv los yog ua li cas, cas kuv ho tau mus nrog tus ub tus no nyob ib nyuag ntu ib nyuag chim, ua chaw nco ua chaw tshua xwb es niam tsis muaj ib tug twg hlub kuv tiag. Niam tus me ntxhais, niam tsis txhob quaj lawm mog. Niam txoj kev hlub muaj puv npog, txawm muab los hlub niam tus me ntxhais mus kom tag ib txhiab ib txhis. Txij no tod yuav tsis cia rau niam tus me ntxhais ua chaw tshuav ua chaw nco rau leej twg lawm, niam yuav puag nws rau xub ntiag xwb. Niam tus me ntxhais ntxim hlub, niam tus me ntxhais siab zoo. Thaum no Mooj Tab niam thiab nkawd ob me niam tub mas sib qawg quaj, sib qawg quaj tas zog xwb. Mooj Tab niam thiaj li hais tias, los niam coj koj mus lawm hauv tsev, los mus saib koj lub tsev, koj lub txaj, koj lub chaw mog. Thaum no lub Mooj Tab niam thiaj li hais tias, koj txiv, wb tus me ntxhais rov qab los lawm os. Tus leej txiv thiaj li hais tias, koj niam, me ntxhais tsis txim txiaj, me ntxhais tsis sawv zoo li ntawm ko, koj tseem yuav coj rov qab los dab tsi, los ua vij swb vij sw, ib tug neeg siab phem li ko tso nws mus nws. Thaum no tus leej niam thiaj li hais tias, koj txiv, tsis txhob hais li ko rau wb tus me ntxhais mas. Koj sim saib seb, nws yog wb tus me ntxhais Mooj Tab hos. Thaum no tus leej txiv thiaj li hais tias, koj niam, koj yuav mus ntseeg Mooj Mim dag dab tsi? Mooj Mim nws lam dag xwb, chim no nws twb tsis pom wb ua niam ua txiv li lawm, nws yuav muab wb tua pov tseg xwb os. Thaum no Mooj Tab niam thiaj li hais tias, koj txiv, kuv twb saib nws muaj lub tias ntsuab nyob rau ntawm pob hauv caug. Thaum no Mooj Tab txiv thiaj li hais tias, koj niam, Mooj Mim muaj txuj siab npaum li ntawd, lub nyuag tias ntsuab xwb koj xav hais tias ntshe nws yees tsis tau no los? Mooj Tab thiaj li hais tias, kuv niam, neb hais li ntawm ko yog ntaus nqi tau li cas? Niam laus Mooj Mim los? Nws yog kuv tus niam laus los yog nws yog leej twg cas neb ho hais li ntawm ko? Ces Mooj Tab niam thiaj li hais tias, me ntxhais, koj tsis nyob lawm, koj tus niam laus tsis txawj xav, nws loj tuaj yim loj ces nws lub siab phem txoj kev phem yim loj xwb thiab. Nws ua phem rau peb tib neeg zej zog. Nws mus kawm txuj kawm ci los tsis yog kawm los ua zoo, kawm los ua phem xwb. Nws mus nrhiav tau lub txiv uas yog lub txiv hwj huaj ntawm tsob ntoo ntshav uas yog lub txiv thib xya uas tau ploj lawm. Nws tau lub txiv ntawd noj tag ces ntshe nws thiaj li muaj txuj siab npaum li ntawd. Nws rov qab los txov tag peb rau leej tub cawm seej, cov tub rog tiv thaiv peb lub zos ntawm no, thiab tseem nqus tag nrho lawv cov hwj huaj txuj ci tib si lawm thiab. Mooj Tab thiaj li hais tias, kuv niam, ua tej ntawm no yog dab tsi tiag cas kuv ho tsis paub dab tsi hlo li? Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Mooj Tab niam thiaj li hais tias, me ntxhais, koj ncaim niam mus thaum koj tseem me me lawm koj tsis paub os. Thaum no tus leej txiv hnov ob niam tub sib tham sib tham nyob rau sab nraum qhov rooj, tus leej txiv thiaj li tawm plaws tuaj qhib plho qhov rooj, ua ciav pom dheev tus ntxhais txawv zog li Mooj Mim tsis deb li xwb ntag. Lub ntsej muag zuag plias li nws tus me ntxhais Mooj Mim thiab. Ob lub qhov muag kaus kaim zees plaub muag ces dub nciab zoo nkauj rhib, tiam sis cov plaub hau ob kag ntws los rau ntawm ntsej muag dawb paug, ua rau tus leej txiv ib nyuag me siab ib nyuag xav txawv zog hais tias tus no puas yog Mooj Mim tiag. Ua ciav thaum pom dheev Mooj Tab pom dheev nws txiv, Mooj Tab txawm hais tias, kuv txiv, koj puas yog kuv txiv os? Thaum no Mooj Tab niam thiaj li hais tias, me ntxhais, tus no ces txawm yog koj txiv los mas. Mooj Tab hnov dheev li no xwb, ces Mooj Tab thiaj li txhos caug ntua thiab quaj qawm thov hais tias, kuv txiv, cas koj twb laus laus lawm, kuv ncaim koj mus txog ntev tas ntuj li no, rov qab los txog es kuv nim yog kuv ib niag Hmoob, koj nim yog koj ib niag Hmoob lawm xwb. Ntev ntev tas no kuv twb tsis nco qab kuv niam neb tag li, es kuv niam neb ho puas suav hais tias neb tshuav ib tug ntxhais zoo li kuv thiab? Kuv yog koj tus ntxhais os, kuv tsis yog leej twg sab nraud. Thaum no Mooj Tab txiv nws pom dheev Mooj Tab, Mooj Tab txiv paub kiag lawm hais tias tus no tsis yog Mooj Mim, vim hais tias Mooj Mim mas nws lub siab tsis zoo li no, Mooj Mim yeej tsis lam yuav lees los txhos caug rau nws txiv ib zaug hlo li. Tus no yeej yuav tsis yog Mooj Mim. Ces Mooj Tab txiv thiaj li hais tias, me ntxhais, ua koj hais li ntawm ko es koj txawm yog kuv tus me ntxhais Mooj Tab tiag tiag li los? Mooj Tab thiaj li hais tias, yog los mas, kuv lub npe hu ua Mooj Tab no. Kuv yog ib tug ntxhais ntsuag ntxhais ntsuag raug tub sab muab ntes coj mus tu puag thaum kuv tseem me me lawm. Kuv twb nco tsis tau hais tias kuv niam yog leej twg kuv txiv yog leej twg, vim kuv mus nrog luag nyob kawm txuj zoo ib yam ib tug neeg txim xwb. Txhua lo lus uas luag qhia rau kuv ces qhia li qhia ib tug tub qhe, txhua lo lus uas luag hais rau kuv ces yog hais li hais rau ib tug tub qhe xwb. Kuv lub siab lub ntsws Lwj ntsoog tag los luag rov puab kom ruaj khov thiab tawv qhawv li zeb li tsua. Npaum li ntawd los ntshe kuv tseem yog neb li me nyuam, kuv tseem yog neb ib tug ntxhais. Siab tsis qhuav roj plawv tsis qhuav ntsha, kuv thiaj li rov qab los nrhiav kuv niam thiab kuv txiv neb os. Thaum no lub Mooj Tab txiv thiaj li quaj kua muag poob ncua nthav. Nws txawm cev zog tes los rub hlo nws tus me ntxhais thiab hais tias, Me ntxhais, los lawm hauv tsev no, cas txiv yuav ruam ua luaj, ntsia tsis tawm, ntsia tsis paub hais tias koj yog txiv tus me ntxhais li lawm. Nim no koj loj tuaj koj ncaim mus ntev ntev, rov qab los ntshe txiv zoo ib niag Hmoob, ib niag mab niag Suav rau koj lawm xwb. Ces thaum no Mooj Tab tus nus nrab uas tsis tau muaj poj niam thiaj li txav zog los thiab hais tias, Me muam Mooj Tab, koj txawm yog kuv tus muam Mooj Tab ntag los? Ces thaum no lub lawv cov me nkauj muam nraug nus, cov me niam txiv tub mam li sib qawg quaj. Mooj Tab niam mam li tham rau Mooj Tab hais tias, tej teeb meem yog los mus li cas, vim li cas Mooj Mim thiaj li ntxeev siab thiab ua neeg phem li ntawd. Txhua txhua yam ces tsuas yog tim Mooj Mim lub siab khib lub siab phem xwb. Xyov yog Mooj Mim nws raug kev npam dab tsi es nws lub siab thiaj li tsis tiaj tsis tus, lub siab thiaj li tsis dawb tsis huv, nws thiaj li muaj txoj kev hum loj vam ntau, ua txhua tsav txhua yam txhawm rau nws tus kheej. Txawm hais tias nws zej zog yuav quaj thov quaj ntsuag los nws tsis quaj ntsej. Tam sim no nws tus niam laus Mooj Mim ces zoo yam li ib tug neeg rog dab, zoo ib yam li ib tug neeg vwm rau lub meej mom, vwm rau lub hwj chim, xav ua tus coj xav ua tus loj, xav ua ib tug kom sawv daws qhuas, ces nws thiaj li ua phem rau cov pej xeem zoo li ntawd. Mooj Tab xav xav ces Mooj Tab txawm hais tias, Kuv niam, tsis ua li cas, kuv twb rov qab los lawm ces kuv mam li mus lawm puag tim roob tsuas, mus nrog kuv tus niam laus tham seb yog vim li cas tiag. Mooj Tab tus nus nrab thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Me muam, ua li ntawd koj yuav tsis tau nawb. Tam sim no Mooj Mim nws muaj txuj siab heev lawm. Mooj Mim nqus tau tag nrho lawv rau leej tub ntsuj tub tshaj li uas yog cov tub rog cawm seej nyob rau lub zos no lawm. Mas yog li no, koj ib leeg koj yuav mus kov tsis yeej Mooj Mim. Tsis tas li ntawd xwb, Mooj Mim haj tseem tau noj lub txiv uas yog lub thib xya ntawm cov ntoo ntsha ntawd lawm thiab. Mas chim no Mooj Mim nws cov txuj yuav siab tshaj plaws li txhua txhua leej txhua tus lawm. Yog Mooj Mim paub hais tias koj yog ib tug ntawm cov ua tau cov txuj ntawd, koj yog tus ua tau cov khawv koob ko los ntawm peb yawg Lam Huab, mas Mooj Mim yuav tsum raws nrhiav thiab txeeb tua kom tau koj, nqus kom tau koj cov khawv koob hwj huaj xwb. Mooj Mim tsis quav ntsej hais tias yog viv ncaus los yog kwv tij txiv tub li. Thiab lub roob tsua tid muaj ntau fab ntau feem, loj thiab dav heev, txawm yog koj yuav mus nrhiav los yeej nrhiav tsis tau. Tsis paub hais tias Mooj Mim rov qab mus npaj nws lub tswv yim phem li cas ntxiv xwb. Yog hais tias nws rov qab tuaj ntshe peb lub zos ntawm no yuav cug tsis tau. Txog thaum kawg ntshe peb sawv daws yuav tsum tau nyo hau rau nws xwb, vim yog tam sim no nws vwm rau lub hwj chim lub meej mom heev lawm. Thaum no lub Mooj Tab thiaj li hais tias, Niam laus Mooj Mim, txawm li cas los wb yeej yug tawm ntawm ib lub plab, wb koom tib txoj hnyuv los ua ke. Tsuas yog hais tias niam laus Mooj Mim nws raug cai raug quas rau ib cev nqaij daim tawv sab tod lawm xwb. Yog hais tias kuv hais tej zaum nws yuav mloog. Thaum no Mooj Tab nws yog tib tug uas muaj txuj siab tshaj plaws ntawm lub zos no lawm xwb. Mooj Tab nws paub hais tias yuav tsis muaj leej twg cug tau nws tus niam laus lawm, ces Mooj Tab thiaj li tawm tuaj nyob rau puag tom ntug zos. Mooj Tab txawm seev suab lawm thiab hu hais tias, Niam laus Mooj Mim, kuv yog Mooj Tab os, kuv rov qab los lawm. Kuv rov qab los lawm es kuv nco nco koj, koj los saib kuv os. Mooj Tab hu li no peb suab xwb, ua rau hnov nreeg nriaj hauv Mooj Mim lub siab. Thaum Mooj Mim hnov dheev hais tias yog Mooj Tab, ua rau Mooj Mim chim siab kawg nkaus, xav zoj hais tias nyuag Mooj Tab no tas no nws tseem muaj txoj sia nyob thiab los. Ces tib pliag ntshis xwb Mooj Mim thiaj li ya nrov plawg puag tim qab tsuas ntab tuaj mus. Ua ciav Mooj Tab saib kiag ya dawb liam tuaj mus, tsuj plhawv qhov plhawv qhov xwb ntag. Mooj Mim mas txuj siab kawg nkaus li lawm lauj. Thaum no Mooj Mis tuaj tsaws luas nyob rau tom ib sab, txawb ntua nrov tau xwb ntag, deb nkaus li peb dag rau tom ntej. Mooj Mis txawm hais tias, koj tus ntawd ko no los hais tias yog Mooj Tab? Thaum no Mooj Tab thiaj li tig hlo los, ua rau Mooj Mis nws poob siab nthav, ua ciav tus no yuav mus thooj nws ua luaj li tiag. Mooj Tab txawm hais rau Mooj Mis hais tias, niam laus, kuv rov qab los lawm, koj nco puas tau kuv? Kuv twb yog koj tus niam laus Mooj, kuv twb yog koj tus niam hluas Mooj Tab ne. Thaum no Mooj Mis thiaj li hais tias, kuv tsis tau muaj dua ib tug niam hluas zoo li koj, thiab koj tsis yog kuv tus niam hluas. Mooj Tab thiaj li hais tias, muaj los mas, koj tsis nco qab kuv lawm los? Kuv twb yog koj tus niam hluas. Koj puas paub kuv loj hlob los txhua txhua hnub kuv yeej xav ntsoov thiab zoo siab twj ywm hais tias kuv yuav tsum muaj ib tug viv tug ncaus nyob rau qhov twg xwb, tiam sis tsuas yog hais tias nrhiav tsis tau tau xwb. Ib hnub twg kuv nrhiav tau, wb yeej yuav tsum tau nyob ua ke sib hlub sib pab ua qav ua num. Thaum no Mooj Mis thiaj li hais tias, tsis txhob hais dab tsi ntau, yog koj yuav tsum ces tsum, koj tsis tsum, koj tsis txhob tu siab rau kuv na. Mooj Tab thiaj li hais tias, kuv yeej yuav tsis tsum yog hais tias koj tsis rov qab los nrog niam thiab txiv peb nyob ua ke. Thaum Mooj Tab hais lo lus no xaus nkaus xwb, ua ciav Mooj Mis twb ya ntxiag nrad tuaj mus tib ntsawj teg tib teb ua nws Mooj Tab pov rhees. Tiam sis thaum no Mooj Tab nws cug thiab thaiv tau, ces tib teg ua ntsawj tuaj mus ua nws Mooj Tab ya deb loo ob rag rau tom ntej, tiam sis Mooj Tab ntaug taw nrov pig plawg txawb ntua xwb thiab ntag. Mooj Mis thiaj li hais tias, yaiv, heev diam thiaj li yog. Mooj Tab thiaj li hais tias, niam laus, kuv yeej paub hais tias koj tseem nyob ntawm koj kawg, kuv yeej paub hais tias koj hnov txog tej lus kuv hais no kawg. Tsis txhob cia dab Ntxwg Nyoog kav tswj koj tus kheej, tsis txhob cia dab Ntxwg Nyoog dab phem kav tswj koj lub siab. Wb yog viv yog ncaus, kuv yeej hlub koj. Txawm hais tias yav tag dhau los muaj teeb meem dab tsi los kuv yeej tsis tau ntaus nqi tsis tau ci rau koj li. Kuv lub neej no yuav tsum yuav muaj koj ua kuv tus niam laus, yuav ua txog twg los kuv thiaj ua tau. Niam laus, kuv yeej paub koj hnov kuv, thov koj tswj koj tau koj tus kheej, tsis txhob cia dab Ntxwg Nyoog los tswj koj li ntawm ko. Thaum no ua ciav Mooj Mis txawm ntsia ntsia rau nws ob sab tes. Mooj Mis txawm muaj ib lub siab xav zoj hais tias, ua, yog kuv ua dab tsi mus lawm? Ua ciav txog tav no los kuv tus niam hluas twb tsis tau ntaus nqi phem, tsis tau ci rau kuv, nws twb tsis tau ntxub kuv hlo li, es vim li cas kuv thiaj li ntxub nws npaum li no? Mooj Tab thiaj li hais tias, niam laus, wb yug koom tib lub plab tib txoj hnyuv noj, koj nyob ib sab kuv nyob ib sab, wb ob leeg sib tawb sib thab puag thaum tseem me me yau yau tuaj lawm. Kuv tib leeg xwb thiaj li paub hais tias koj yog ib tug neeg zoo. Kuv tib leeg xwb thiaj li paub hais tias koj thiaj li hlub niam thiab hlub txiv hlub peb sawv daws tiag, koj thiaj xav ua txhua tsav txhua yam los pov thaiv peb ntawm txoj kev phom sij. Tiam sis txawm ib sij huam lwm tus tsis nkag siab koj los thov koj zam lub txim rau lawv sawv daws thiab zam lub txim rau kuv. Ua ciav tam sim ntawd txawm muaj ib lub qe ya dawb lias qhov twg tuaj mus twb tsis paub, tib teb rau ntawm Mooj Mis ib sab qe ntseg ua nws lub qe txaws daj vog rau Mooj Mis tej ntsej muag. Mooj Mis tig hlo mus saib ua ciav yog tib tug nyuam yaus nthe nqho hais tias, niag poj dab, kav tsij khiav mus hauv peb lub zos no tsis lees txais koj. Tam sim ntawd ua rau Mooj Mis rov qab tswj tsis tau nws tus kheej. Mooj Mis thiaj li hais tias, koj nyuag ntawm ko, koj tsuas lam dag kom kuv poob ntsej muag xwb los sav, nim xav qhuas hais tias ntshe koj hlub kuv tiag no. Mooj Tab thiaj li hais tias, niam laus, tau koj mloog kuv hais kom tseeb tseeb tso. Ua ciav tam sim ntawd Mooj Tab tus niam laus twb nqus zaws nws lub ntsawj teg, tib ntsawj teg cua nrad tuaj mus nrov toog ua nws Mooj Tab cov plaub hau ces plws lug, ho xav ua nws tib teb hnov ntsawj tib teg tuaj mus nrog Mooj Tab nrog cev ua rau Mooj Tab kis pes lees taub hau ces nplawm tav toj tav zas tuaj mus nrov poog rau hauv av dov dov rau tom ntej xwb ntag. Mooj Tab saib zoj tsis tau lauj, yuav tsum tau thau nws cov txuj coj los siv. Mooj Tab thiaj li teb sawv tsees los. Mooj Tab txawm ntsia kiag nruj nruj tuaj mus rau Mooj Mis. Mooj Tab txawm ua ob lub qhov muag xiav lus tuaj mus rau Mooj Mis thaum no. Mooj Tab txawm kav tswj thiaj ua kom Mooj Mis siab txias no. Ua ciav Mooj Mis txawm hais kiag tawm los hais tias, no los yog koj cov txuj na. Koj cov txuj ces txawm yog cov uas kav tswj lwm tus lub siab ntag los? Yog ib co txuj uas kuv xav tau kawg nkaus li. Ua ciav Mooj Tab cov khawv koob hwj huaj no ua tsis tau li cas rau Mooj Mis hlo li. Zoo yam li Mooj Mis cov txuj nws siab heev lawm thiaj li ua rau Mooj Tab cov txuj no chwv tsis tau Mooj Mis, tsav tsis tau Mooj Mis hlo li. Thaum no lauj, Mooj Tab saib zoj tsis tau, Mooj Mis tso sa ntawd nrad tuaj mus, Mooj Tab thiaj li tig hlo khiav lauj. Thaum no Mooj Mis ya ntxiag tuaj, Mooj Tab tib plhaw ntaug taw nrov npig nplhawg ntawd tam sim ya plho txawb ntua saum ib lub ru tsev. Mooj Mis nws nqus zog ntawm nws xib teg los mus tib laj tuaj mus nrov toog ua nws lub tsev ntawd ces tso qis txoog ho phab ntsa ces cov phab ntsa duab ces dhau rhuv rau tom ub tom no, ho zoo yam li lub tsev no ces ncej tsev pob tag. Mooj Mis laj li ntawd peb laj tuaj mus xwb, tib teg ua nws lub tsev ntawd nphau tag nrho, lub qaum tsev poob loo nrov toog rau hauv av. Mooj Mis txawm nam ntxiag los, Mooj Tab saib zoj tsis tau nws thiaj li tib plhaw ntawd tso sa ntws khiav. Tiam sis Mooj Mis nqus zaws nws cov huab huaj tom no tuaj mus tib lawm ua nws Mooj Tab do do tav toj zas rau tom ntej. Thaum no Mooj Mis ces luag ntxhi caum Mooj Tab rau ub rau no. Cov neeg zej zog ces tawm zom zaws hauv lawv tej vaj tej tsev khiav zom zaws rau puag tom ntug zej ntug zos. Mooj Tab txawm khiav nkag plho rau ib lub tsev, Mooj Mis tuaj txog ntua rau sab nraum no. Mooj Mis txawm nqus zog nws nris ob peb lawm tuaj mus nrov tib toog ua nws phab ntsa duab ces dhau rhuv rau ub rau no. Tiam sis ua ciav ntsia to tsis pom Mooj Tab, Mooj Mis txawm nkag plho los txog rau sab hauv no, ua ciav tos nco Mooj Tab tib ntsawg tes tod tuaj mus. Mooj Mis tig hlo los pom dheev nws tab tom tsa hlo nws sab tes tuaj thaiv xwb. Mooj Tab twb tib ntsawg ua nws txiaj loo pov rhees nrov tib toog ua nws ib tug ncej tsev ntawd dam daws tawg tag nrho, lub tsev ces qaij nru ib sab tuaj mus, ib sab ntawd ces qaij nru lawm xwb. Mooj Tab haj cav ya ntxiag tom no tuaj mus, ua ciav nws nyuam qhuav tawm plaws txog ntua sab nraum no Mooj Mis twb sawv tsees hauv qhov uas nws pw pw dab dab ntawd los txawb ntua thiab Mooj Mis twb ntsiab ntho tau Mooj Tab caj pas. Mooj Mis muab tsa hlo tib ntsawg tuaj mus rau hauv av nrov toog. Tam sim ntawd Mooj Tab thiaj li tib ncaws hauv no tuaj mus tib teg rau ntawm Mooj Mis qe ntsej ua rau Mooj Mis fiav si. Tiam sis Mooj Mis yeej tsis ua li cas li thiab ntag, Mooj Mis tig hlo los saib kiag rau Mooj Tab do do nkag nkag tom ntej. Mooj Mis nqus zog nws lub nrig tib lawj tuaj mus tom no nrov toog ua nws av txawm lug liab ploog, Mooj Tab twb dhia zog rau tom ntej. Mooj Mis thiaj li nthe nqho hais tias tsis txhob khiav, kav tsij nqa koj cov txuj los rau kuv zoo tam sim no. Ces Mooj Tab txawm khiav rau ub rau no. Thaum no Mooj Mis paub hais tias Mooj Tab yog ib tug neeg siab muag hlub niam hlub txiv, ces Mooj Mis thiaj li ya ntxiag pem nkawd niam nkawd txiv, Mooj Mis thiaj li zoj kiag tau Mooj Tab niam thiab Mooj Tab txiv tag nrho rau ntawm xib teg. Ces Mooj Mis thiaj li hais tias, Mooj Tab, yog hais tias koj tsis nqa koj cov txuj los thawj kuv, zaum no niam thiab txiv nkawd yuav tsum sab xwb ntag. Mooj Tab thiaj li tig hlo ntsia ntsia tuaj mus rau Mooj Mis. Ua ciav niam thiab txiv xwb los Mooj Mis tseem muab coj los ua chaw khuj rau Mooj Tab thiab lauj. Ua rau Mooj Tab nws npau taws kawg nkaus, yog Mooj Mis saib niam thiab txiv zoo li cas lawm tiag. Ces thaum no, thaum Mooj Tab nws chim siab heev heev no, ua rau Mooj Tab ob lub qhov muag tig los mus ntsuab xiab liab ploog. Tam sim ntawd Mooj Mis saib kiag tuaj mus rau Mooj Tab ua ciav lwm tus mas ntsia tsis pom, tiam sis mas yog cov neeg muaj txuj ntsia kiag tuaj mus rau Mooj Tab, ces yeej pom kiag tib tug hma dawb paug ho cuaj tug ko tw ces nplawm si zoj si zws nram qub qab no xwb. Thaum no Mooj Mis thiaj li hais tias, hma cuaj tug ko tw los sav. Ces thaum no thiaj li ua rau Mooj Mis ib nyuag poob siab. Mooj Tab ya ntxiag nrad tuaj mus tib teg ua nws Mooj Mis twb faj tsis yeej tag nrho. Teg ua nws Mooj Mis ces txiaj loo ntawm niam thiab txiv nkawd dhau plaws los mus rau sab hauv tsev no, nrov tib toog ua nws rooj tog vau vij voog. Mooj Tab thiab Mooj Mis nkawd sib ntaus tsis muaj yeej muaj swb, tiam sis txog thaum kawg Mooj Tab txoj sia qhiv, ho Mooj Mis ces tseem khov ntxhias thiab khov kho xwb ntag. Thaum no Mooj Mis nws thiaj li txheev kiag nws rau txoj khawv koob uas nws tau los ntawm lawv rau leej ntawd, muab Mooj Tab puav kiag tau, thiab tswj kiag tau Mooj Tab tus hma cuaj tug ko tw ntawd. Mas tiag tiag lawm Mooj Tab tus hma cuaj tug ko tw ntawd nws tseem muaj zog tau tshaj li qhov ntawd. Tiam sis vim yog Mooj Tab tsis txheev, thiab Mooj Tab nws txhawj xeeb txog nws tus niam laus nyob tsam raug mob, ces txog thaum kawg Mooj Tab thiaj li raug puav tau los ntawm Mooj Mis rau tus khawv koob txuj ci ntawd. Mooj Mis thiaj li ya ntxiag los, thaum no Mooj Tab tib tug txhav qhi nrhab tes nrhab taw, tab tom raug Mooj Mis cov khawv koob kav tswj ntag. Ces Mooj Tab thiaj li hais tias, niam laus, tsis txhob ua li ntawd ko, nws tsis yog ib qho zoo. Txawm hais tias koj tau kuv cov khawv koob mus los nws yeej tsis pab dab tsi, thiab nws phom sij heev. Tiam sis Mooj Mim tsis ntseeg. Mooj Mim thiaj li ntsiab ntho rau ntawm Mooj Tab pha pliaj. Nws txav zog tom ntej, Mooj Mim txawm nqus kiag Mooj Tab cov khawv koob hwj huaj lub thaum no, ua rau Mooj Tab cov khawv koob txuj ci tsuag lawm zuj zus, tsuag lawm zuj zus. Tam sim ntawd ces Mooj Tab txhav qhov txhav qhi, ua ciav Mooj Mim saib kiag rau Mooj Tab cov plaub hau uas dawb paug plam tag ntawd txawm maj mam dub zuj zus, dub zuj zus ib txoj tuaj mus. Ua ciav Mooj Mim cov plaub hau txawm dawb lawm zuj zus, dawb lawm zuj zus. Thaum no Mooj Mim thiaj li thim zog Mooj Mim cov khawv koob ntawd tiam sis mas thim tsis tau lauj. Ces thaum no Mooj Mim nws cov khawv koob hwj huaj muaj ntau thiab puv dhau lawm. Tsis tas li ntawd Mooj Mim tseem tau lub pov uas yog tus hma coj tus ko tw ntawd mus tib si, vim yog Mooj Mim siv nws cov khawv koob nqis nqus lwm tus li khawv koob los rau yus. Thaum no ces ua rau Mooj Mim tswj tsis tau nws tus kheej. Txog thaum kawg cov khawv koob lub pov nyob rau hauv Mooj Mim nrog cev thiaj li tau tawg, ua rau Mooj Mim txoj sia thiaj li tau tu. Thaum Mooj Mim txoj sia tu nrho ntawd nws mas quaj tau yam txim txom kawg nkaus, nti nrov puj poog, yam txaus hlub kawg nkaus li. Ua rau Mooj Tab ua tsis tau yuav ntsia nws tus niam laus nti puj poog thiab huaj cheej los ntawm cov khawv koob tsim txom. Thaum no tom qab Mooj Mim txoj sia tu ntawm, tu nrho lawm, ces zoo yam li cia li muaj lub pov dawb lias ya tawm plaws hauv Mooj Mim nrog cev tuaj mus rov qab tuaj mus nkag kiag rau Mooj Tab. Tiam sis ntawd ces tsuas yog tus hma cuaj tug ko tw lawm xwb, ho cov khawv koob hwj huaj raug rhuav tshem tag nrho. Vim hais tias cov khawv koob hwj huaj uas Mooj Tab tau los ntawd los yog tau los ntawm nws yawg Lam Huab uas yog thaum ntawd nws yawg noj cov txiv los ntawm cov txiv ntshav ntawd xwb. Ces thaum no cov khawv koob los ntawm cov txiv ntshav ntawd rov qab sib tov, ua rau rov qab sib rhuav tshem tawg tas. Thaum ntawd ces Mooj Tab cov plaub hau rov qab dub tag, ho Mooj Mim cov plaub hau dawb, thiab thaum no ces Mooj Mim txoj sia tu lawm lauj. Lawv sawv daws thiaj li coj Mooj Mim coj los ua dab ua qhua. Mooj Tab nws hloov ntawm cov plaub hau dub, cov plaub hau dawb mus ua cov plaub hau dub, qhov tseem cim tau ces yog Mooj Tab lub tias ntsuab ntawm plaub hau caug lawm xwb. Tom qab uas Mooj Tab thiab Mooj Mim nkawd sib ntsuas zog sib ntaus sib tua nyob rau hauv lub zos Tiaj Ntoo Ntshav no, vim yog Mooj Tab cov khawv koob kav tswj tsis tau Mooj Mim. Mooj Mim cov txuj nws siab dua Mooj Tab lawm ntau. Mooj Tab cov txuj uas nws kav tswj tau lwm tus los ntawm nws lub qhov muag thiab qhov uas nws chwv ntawd xwb. Cov khawv koob no ces twb yog los ntawm Mooj Tab yawg cov ntshav ntag, ua rau Mooj Tab thiaj li muaj cov khawv koob no yam uas tsis muaj leej twg paub txog hais tias nws tshwm sim tau li cas. Thaum no vim yog Mooj Tab nws cheem tsis tau Mooj Mim, yog Mooj Tab tsis cheem kom tau Mooj Mim ces Mooj Tab yuav tsum tuag xwb. Yog hais tias Mooj Tab tuag lawm tsis paub hais tias tom qab lub zos ntawd yuav zoo li cas. Ces txog qhov kawg nkaus thaum Mooj Tab thiab Mooj Mim nkawd sib ntaus sib ntsuas zog, txawm hais tias Mooj Tab nws tsis muaj txuj dab tsi txog fab kev sib ntaus sib tua li no los tam sim no Mooj Tab tus ntsuj duab ntsuj plig hma cuaj tug ko tw ntawd chim siab thiab npau taws ua rau Mooj Tab lub cev duav nkhaus cees ho qhov muag ces liab ploog, nrhav tes ris tuaj mus rau Mooj Mim xwb thiab ntag. Mooj Mim muab Mooj Tab tib ntsawj teg ua nws Mooj Tab ces ya nplaws qua de ntxiag tuaj mus nrov pij poog dhau ob peb lub tsev nruab, tsev ces dhau tag rau tom ntej, Mooj Tab kiv pes lees dov dov rau hauv av sawv tsees los kaum ncauj los ntshav li sov zog xwb thiab ntag. Thaum twg yog tias Mooj Tab tus ntsuj plig dab hma no tshwm sim tuaj, mas Mooj Tab los yeej txaus ntshai tsis txawv deb li Mooj Mim thiab ntag. Thaum ntawd Mooj Tab thiab Mooj Mim nkawd ob leeg sib npuaj, Mooj Mim nws tau tag nrho lawv cov txuj uas tau muaj nyob rau hauv no. Cov neeg muaj txuj sawv daws nqus tau tag nrho lawv li hwj huaj los rau Mooj Mim tib leeg. Ho nyob li ntawm Mooj Tab tsuas yog tau nws yawg cov ntshav, thiab Mooj Tab tsuas yog hais tias nws muaj Tus ntsuj plig dab hma cuaj tug ko tw ntawd xwb ua rau Mooj Tab lub cev khov kho thiab tawv qhawv cuag zeb. Ces tam sim no nkawd ob leeg txuj ci sib nrawg nroos xwb ntag. Mooj Mis ya ntxiag tau tuaj mus tib lawm, Mooj Tab tib npuaj tom no nws Mooj Mis ces taub hau ntsaub ntsis ntsaws ntsis rau hauv av xwb, ua nws av ces qawj qees txawm lug liab vog. Mooj Mis teb tshoom kiag hauv tuaj mus tib teg ua nws Mooj Tab ces txiaj loo ploj ntais rau puag saum tib niag nta ntoo, yeej tsis tshuav ib qho yuav thooj tib neeg li lawm. Mas tus tib neeg twg yog hais tias muaj tus dab hma cuaj tus ko tw tus ntsuj plig nyob rau hauv, lub siab yuav kub thiab yuav ceev heev. Tiam sis qhov Mooj Tab tseem tswj tau tus ntsuj plig dab hma no los tas li, mas vim yog Mooj Tab nws muaj cov khawv koob kav tswj lwm tus lub siab, ces Mooj Tab thiaj li yuav tuaj yeem tswj tau nws tus kheej thiab txoj kev tswj yus tus kheej no Mooj Tab thiaj li muaj zog dua lwm tus. Ces thaum no Mooj Mis thiaj li kiv pes lees teb npuaj nws sab tes tod tuaj mus, Mooj Tab teg zam dhau plaws, Mooj Tab kiv kiag ib ntxees nram qab los tib lawm rau ntawm Mooj Mis ua nws Mooj Mis txiaj loo ploj ntais rau puag pem hauv zos nrov tib toog rau puag pem. Mooj Tab dhia kiag ob plhaw nram no mus npaum nkaus tib tug hma, mus txog ntua pem Mooj Tab nres nroos swb zog xwb ntag, saib zoj ua ciav Mooj Mis ib sab tes twb nqa hlo Mooj Tab niam xwb qwb tuav tua rau ntawm sab tes sab laug, ho sab tes xis ces nrho ris, hluav taws xob ces cig nrov rig reg. Mooj Tab txav zog ib ruam xwb ces nws niam siav tu nrho tam sim xwb ntag. Thaum no Mooj Tab nres zog thiab nws nyooj lawm nchos taub hau thawv tho. Mooj Tab mas tswj zog nws tus kheej. Mooj Mis thiaj li luaj nrov nrov thiab hais tias, Mooj Tab, koj ces kawg kev zaum no lawm. Thaum no tsis muaj txoj hau kev xaiv, yog hais tias Mooj Tab tsis kam muab nws cov khawv koob hwj huaj rau Mooj Mis, ces nws niam yuav tsum tuag xwb. Tiam sis yog Mooj Tab muab rau Mooj Mis, tag nrho lawv lub zos no ntshe yuav tuag thiab. Tab sis tib lub sij hawm tam sim ntawd Mooj Tab thiaj li nco dheev txog tau hais tias qhov tseeb tiag, raws li txoj dab neeg uas Mooj Tab niam tau piav rau Mooj Tab hais tias thaum ub lawv pog lawv yawg los txog rau lub zos no, muaj ib tug tau noj txhaum ob lub vim yog xav muaj khawv koob hwj huaj ntau, thiaj li ua rau nws tswj tsis tau nws tus kheej. Cov khawv koob no thiaj li zawm thiab txim txom txog rau qhov nws txoj sia tu. Tiam sis yog yuav ua li ntawd los Mooj Mis yeej yog Mooj Tab tus niam laus tib yam nkaus thiab. Txawm hais tias nws ib kauj ruam yuam kev rais ua neeg phem lawm los Mooj Tab yeej tseem hlub tseem tshua. Tab sis tam sim no Mooj Tab yuav tsum tau xaiv ua ntej, vim ib qho Mooj Tab twb tsis tau paub hais tias lub tswv yim no xyov puas yuav qoos thiab. Yog hais tias Mooj Mis tsis tuag, tom qab uas Mooj Mis tau Mooj Tab cov khawv koob hwj huaj tag ntshe lub zos no yuav ntsoog tas. Tab sis tam sim no ib tug neeg tseem ceeb tshaj li lub zos lawm nyob rau Mooj Tab txoj kev xav, vim hais tias tus neeg ntawd yog Mooj Tab niam. Mooj Tab thiaj li txhos caug ntua thiab nyo hau nyem cev hlo nws ob sab tes tuaj rau Mooj Mis. Mooj Mis thiaj li tib muab Mooj Tab niam ua ntiaj tseg nrov kloog rau tom ib cag. Ces thaum ntawd Mooj Mis thiaj li tuav nkaus Mooj Tab ob sab tes. Tam sim ntawd Mooj Tab cov khawv koob hwj huaj thiaj li tawm zom zaws hauv Mooj Tab nroj ces tuaj mus rau Mooj Mis. Mooj Tab ces hnov mob ti nkaus nruab nrog ua rau nws plhws pliaj ntu quaj qaws. Mooj Tab siv tag nrho nws lub zog xa nws cov khawv koob hwj huaj kom tag nrho tuaj mus rau Mooj Mis seb ho puas yuav muaj dab tsi tshwm sim. Ua ciav thaum Mooj Mis tau tag nrho Mooj Tab cov khawv koob hwj huaj, ces Mooj Tab qhov muag ntsug lug ho di ncauj dawb lias ntog nrov poog rau hauv av cia li tsis hnov pem ntej nram qab li lawm. Thaum no ces Mooj Mis zoo siab dhau lawm, Mooj Mis saib zoj rau nws ob sab tes mas nrov rig reg npaum nkaus li hluav taws xob twb yuav tawm hauv tuaj mus tiag tiag. Ua rau Mooj Mis nws zoo siab hlo, tam sim ntawd nws ob sab ko taw txawm maj mam nqa kiag hauv av tuaj mus maj mam ya siab zuj zus. Mooj Mis txawm luag nrov nrov tam sim, ua ciav tam sim ntawd Mooj Mis txawm hnov nws tej nqaij tawv mas su vij vooj qhov txhia qhov chaw tuaj mus. Ho no cov khawv koob hwj huaj ces puv npo hauv nws nrog cev ua rau Mooj Mis ntsej muag tuag tag. Mooj Mis thiaj li hais tias vim li cas ho zoo li no. Tam sim ntawd nws hnov nws lub plawv mas dhia rov pig pig poog poog npaum nkaus li xob nroo puag hauv nrog cev tuaj mus xwb. Ua rau Mooj Mis tuam tuam tes tuam tuam taw puag saum ib nta, yeej tsis chwm av li ntag. Tam sim ntawd Mooj Tab niam txawm tsa zoj taub hau tuaj mus ntsia rau Mooj Mis, ua ciav Mooj Mis lub cev txawm ntsa pauj npaum nkaus li lub hnub ci. Ces tsuas hnov Mooj Mis lub suab qeej nrov nrov ua zaum kawg thoob plaws lub zos no. Ua ntej thaum tus duab ntsa ntawd yuav tuag mus thiab yuav ploj mus, Mooj Mis lub cev maj mam poob, sib khav yam li nplooj qhuav los mus txawb ntua pw luas rau hauv av. Thaum no Mooj Tab niam thiaj li khiav tso sa ntws los qawm lias Mooj Tab thiab hais tias, Niam tus me ntxhais, niam tus me ntxhais, koj puas hnov? Ua ciav Mooj Tab niam mam li saib rau Mooj Tab cov plaub hau no, cia li maj mam dub zuj zus dub zuj zus tuaj mus thoob plaws tag nrho nws cov plaub hau rov qab dub tag. Ces Mooj Tab niam mam li tig hlo saib rau Mooj Mim no, ua ciav Mooj Mim cov plaub hau maj mam dawb zuj zus dawb zuj zus. Thaum no tus twg los yog nws tus ntxhais, ob tug me zoo tib yam nkaus xwb. Mooj Mim cia li ncauj dawb lias, ntuav rhe rau tib khaw ntshav tam sim. Mooj Mim os, pw pliaj ntus nti tsis tau, hais tau tib lo hais tias, Kuv niam, sab sab kuv heev li os. Ces thaum ntawd Mooj Tab niam thiaj li muab Mooj Tab tso plhuav cia, tig hlo mus qawm lias rau Mooj Mim, thiab hais rau Mooj Mim hais tias, Niam tus me ntxhais, ua li cas rau koj lawm? Mooj Mim os, nws ntuav rhe tau tib khaw ntshav los xwb. Mooj Mim txawm hais rau nws niam hais tias, Kuv niam, kuv thov txim os. Nws tsuas hais tau ob nyuag lo hais tias thov txim no xwb, ces ib pas twb nqus tsis tuaj, txawm ua txhawm chim, txoj sia tu nrho tam sim, tsis muaj ib qho hwj huaj khawv koob dab tsi tshwm sim qhov twg los. Mooj Mim cov khawv koob hwj huaj tawg ntsoog tas, vim yog nws cov khawv koob hwj huaj thiab tus ntsuj plig dab hma muaj kev sib tawm tsam nyob rau hauv nws nrog cev. Txog thaum kawg cov khawv koob hwj huaj ntawd thiaj li yaj ntshis tag zoo yam li tej huab cua, ces Mooj Mim thiaj li tuag yam li ib tug neeg dog dig lawm xwb. Thaum no nws lub ntsej muag rov qab los ntshiab si zoo li qub. Ces txawm hais tias Mooj Mim yuav ua phem npaum li twg rau nws niam thiab nws txiv los Mooj Mim niam, nws yeej zam txim tau tag nrho txhua yam rau Mooj Mim. Thaum no Mooj Mim siab tu nrho, Mooj Mim niam muab Mooj Mim qawm lias coj los quaj rau ntawm xub ntiag. Ces thaum no Mooj Mim txiv thiab nrog rau tsev neeg thiab tej neeg zej zog hnov hais tias ntsiag to lawm, lawv maj mam tawm zom zaws tuaj xauj. Tej tug mas nws ncav puag nram qab zeb qab ca tuaj mus ntsia ntsia xwb. Ces thaum ntawd ua ciav Mooj Mim niam ho mam tig los saib saib rau Mooj Tab, mas xuas xuas no cia Mooj Tab tej me tes tseem nrhiav thiab zoo yam li nws tseem ua pa. Thiaj li muab ob me viv ncaus tsaws coj mus tso rau hauv tsev, lub tsev ces ib tog niag twb ntsoog tas. Ib me chim ntev loo Mooj Tab mam li xeev los. Ua ciav tej neeg ua vig ua voog, ib tug thiaj li hais tias, Au, Mooj Tab xeev lawm os. Ces Mooj Tab niam tseem mus saib saib nws tus me ntxhais Mooj Mim thiab tseem kho kho khaub ncaws rau hnav xwb. Mooj Tab niam os mam li tig hlo los thiab hais tias, Me ntxhais. Nws mam li txim kiag ntawm cov neeg coob coob los mus. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Qhov ntawm no yog qhov twg? Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, ntawm no yog hauv tsev xwb os. Mooj Tab mam li tsa zoj qhov muag tuaj mus ntsia ntsia, ces Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj yog leej twg? Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, twb yog niam xwb ne, koj tsis nco qab lawm los? Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj yog kuv niam los? Ua kuv yog. Thaum no Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Koj yog Mooj Tab os niam tus me ntxhais, koj yog niam tus me ntxhais uas niam hlub. Mooj Tab nws muab nws cov khawv koob hwj huaj thiab cov txuj ci tag nrho. Cov khawv koob ntawd yog cov khawv koob kav tswj lwm tus thiab kav tswj Mooj Tab tus kheej tib si. Vim li no thiaj li ua rau Mooj Tab plam nws txoj kev nco qab. Thaum lub sij hawm uas nws theej cov khawv koob hwj huaj ntawd rau nws tus niam laus, tsis tas li xwb Mooj Tab cov plaub hau los tseem los dub lawm thiab. Yog hais tias Mooj Tab txhob tshuav lub tias ntsuab nyob rau ntawm plaub hau caug ces ntshe twb cim tsis tau hais tias Mooj Tab yog tus twg, Mooj Mim yog tus twg lawm. Vim Mooj Mim cov plaub hau dub ho rais los ua plaub hau dawb, ho Mooj Tab cov plaub hau dawb ho rais ua plaub hau dub lawm. Ces thaum no lawv thiaj li mam muab Mooj Tab tus niam laus coj los ua dab ua qhua. Mooj Tab os, nws xeev los, nws tsis nco qab hais tias tej teeb meem no yog tshwm sim li cas li lawm. Mooj Tab niam paub hais tias Mooj Tab hlub nws tus niam laus heev, yog paub hais tias nyuam qhuav hnov los twb tsis nco qab dab tsi es tus niam laus txoj sia twb tu lawm, ntshe Mooj Tab yuav tu siab heev. Thiab qhov ntxiv yog tseem paub hais tias Mooj Tab yog tus uas txov tau tus niam laus nws muaj yeej lawm es tus niam laus thiaj li tuag, ntshe Mooj Tab haj yam yuav tu siab tsis txawj tag. Ces Mooj Tab niam thiaj li hais tias kom txhob qhia txhua yam no rau Mooj Tab. Tiam sis Mooj Tab txiv hais rau Mooj Tab niam hais tias, Koj niam, qhov tseeb yeej yog qhov tseeb, twb tsis yog hais tias wb pom xwb, tiam sis tej neeg zej zog sawv daws yeej paub qhov tseeb zoo, thiab tej vaj tsev twb ntsoog tas, zej zog ntsoog tag zoo li no, wb yuav npog tau wb tus me ntxhais li cas? Thaum kawg nws paub qhov tseeb tuaj, ces nws haj yam yuav tu siab. Yam uas tus me ntxhais ua no yeej yog qhov yog. Lub sij hawm ntawd muaj ob txoj sia, yog hais tias nws tsis xaiv koj ces yuav tsum xaiv nws tus niam laus. Tiam sis nws tus niam laus yuav muab zej zog rhuav kom tag, nws twb txiav txim siab xaiv koj. Kuv ntseeg hais tias wb tus me ntxhais yog yam twg nws tau txiav txim siab lawm, tej zaum nyaj nws yuav tsis tu siab nyob rov tuaj tom qab, txawm hais tias yam ntawd yuav yuam kev los xij. Yog li tsim nyog wb yuav tsum tau qhia qhov tseeb rau nws. Ces tom qab dab qhuas nqa tag, Mooj Tab niam thiaj li mam tham qhia qhov tseeb txhua tsav txhua yam, hais tias Mooj Tab thiab Mooj Mis nkawd yog ob me viv ncaus sib ncaim puag thaum tseem yau. Tej teeb meem Mooj Mis yog tus tsim qhov phem, ua ciav nyob nyob Mooj Tab rov qab los tshwm yam li lub ntuj pab. Tej teeb meem no txog thaum kawg tsis muaj txoj kev xaiv, thiaj li ua rau Mooj Mis txoj sia tu. Thaum Mooj Tab hnov li no, ua rau nws quaj twj ywm ib leeg cia. Mooj Tab ncaim mus tau npaum li no lub xyoo rov qab los, nws tsis nco qab tag txhua tsav txhua yam. Nws niam nws txiv uas nyuam qhuav los pom kiag xwb los nws twb tsis nco qab dua lawm thiab. Tam sim no tsuas hnov zoo yam li tham ua dab neeg lawm xwb. Yus lub neej kiag los tsuas hnov zoo li tham dab neeg rau yus mloog, qhov tseeb yog li cas yus twb tsis paub li lawm. Ces ua rau Mooj Tab tu tu siab. Tam sim no Mooj Tab rais los ua ib tug neeg dog dig, txuj ci dab tsi los nws tsis muaj, tshuav nws tus cwj pwm uas nws ib txwm coj lawm xwb thiaj tseem nyob nrog nws. Tiam sis muaj ib zaug Mooj Tab nws nqa nws niam Vab tshuaj ntsuab coj tuaj mus ziab rau ntawm qaum tsev nyob rau tag kis ntawd, ces Mooj Tab tib nplees taw ntawm taw rooj sab nraum zoov no, ua nws Mooj Tab plhws pliaj ntus, lub vab thiab tag nrho cov tshuaj ces ya txi nqug rau saum ntuj. Tam sim ntawd ua ciav Mooj Tab txawm kiv pes lees yam nrawm rhi rov qab los txawb ntua li qub. Mooj Tab muab nws lub npab tsho uas loj loj ntawd tib nchos ntawm nws sab tes, ces Mooj Tab txawm yos tsuag tsuag thiab txais tsuag tsuag tau tag nrho cov tshuaj ntawd, ces nws txais, muab sab tes lauj txais kiag tau lub vab coj los cug kiag, muab cov tshuaj coj los tso kiag sib kha rau saum lub vab. Mooj Tab niam uas tuav rawv thoob npua qhauv tab tom los nram lub nkuaj npua los, thaum nws pom tej no, ua rau nws paub kiag tau hais tias nws tus me ntxhais txawm tsis nco qab dab tsi lawm los zoo yam li nws tus cwj pwm thiab cov txuj uas nws muaj tseem tsis tau ploj hauv nws cov ntshav tej leeg. Thaum no ua rau Mooj Tab rov qab tsis nkag siab nws tus kheej tag nrho, nws ntsia ntsia rau lub vab, ces Mooj Tab txawm ib nyuag tsa qhov muag mus pom nws niam. Mooj Tab thiaj li hais rau nws niam hais tias, Kuv niam, koj sim saib tej kuv ua no seb mas. Thaum no Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Yog lawm niam tus me ntxhais, koj yog ib tug neeg muaj txuj, yav tag dhau los tej zaum cov txuj ntawd tseem nyob hauv koj nrog cev. Ua rau Mooj Tab ib ke zoo siab thiab ib ke tsis nkag siab, yog nws tshwm sim tau li cas. Mooj Tab thiaj li hais tias, Niam, kuv yog ib tug neeg muaj txuj heev los? Yog vim li cas kuv thiaj li tsis paub hais tias yuav ntaus li cas, yuav thaiv li cas, thiaj li yuav hom khaj kuv cov txuj li cas li? Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, thaum lub sij hawm yus yuav ntog, yus yeej tsis tau xav hauv lub siab hais tias yus muab tes coj los txheem li, tiam sis yus sab tes nws yeej mus txheem nws lawm. Tam sim no koj cov txuj zoo yam li tus cwj pwm uas tseem seem lawm xwb. Kom koj nco tau hais tias yuav ntaus sab twg ua ntej, yuav thaiv sab twg ua ntej, koj yuav nco tsis tau, tiam sis nws yuav tshwm sim los lub sij hawm ti tes ti taw, zoo yam li lub sij hawm thaum koj ntog. Thaum no Mooj Tab thiaj li mam paub hais tias nws cov txuj ntawd nws yuav siv raws li nws siab nyiam tsis tau lawm. Tiam sis yog tej lub sij hawm yuam kev ti tes ti taw zoo li no, ces Mooj Tab yuav nrawm rhi thiab tshwm sim tawm los yam Mooj Tab tsis nco faj thiab tsis paub txog los li. Ces txij li thaum Mooj Mis tuag tas los txog tav no, lawv lub zos ntawd zoo yam li cia li muaj tej yam tsiaj uas tsis tau muaj nyob lub zos no los dua cia li los hauv zos. Txawm cia li muaj tej noog txawv txawv ya los hla hauv lawv zos, ho tej nyuj tej twm uas muab tso ze rau puag tom tej ntug zos, los sis yog tso ze hauv zos no los muaj tej tug cia li ploj lawm. Lawv mus nrhiav ces nyuj twm twb nyob dhau ntawm ciam uas lawv xov tseg, los sis yog lub ciam uas lawv txheem cov khawv koob no thaiv. Txhais tau hais tias tsis muaj dab tsi thaiv, zoo li yav tas dhau los lawm. Yog hais tias leej twg yuav tawm mus ces cia li tawm dhau thuv, yuav nkag los cia li nkag los tau lawm xwb. Ces vim li ntawd txawm muaj ib co me nyuam yaus nyob rau hauv lub zej zog no, lawv txawm hais tias lawv tuaj mus cuab ntxiab. Ua ciav lawv tuaj mus cuab ntxiab ces txawm mus tsis pom los li lawm. Mus ces txawm cia li mus ploj qab ntais. Thaum no cov laus mam li sib raws nrhiav. Lawv nrhiav tag tsheeb tsam ze ntawm qhov uas cov nyuam yaus kev mus los cia li tsis pom li lawm. Ces Mooj Tab thiab nws niam nrog rau nws txiv thiab Mooj Tab ob tug nus nrog rau ob peb tug txiv neej hauv zos ntawd lawv thiaj li tuaj mus. Vim hais tias ob tug ntawm cov me nyuam ntawd ces txawm yog Mooj Tab ob tug xeeb ntxwv uas yog Mooj Tab tus nus hlob ob tug tub xwb ntag. Ces vim li no lawv thiaj li tau tuaj mus ntsib Zeej Yim. Thaum Zeej Yim raug mob li ntawd ces lawv thiaj li ris Zeej Yim rov qab los rau hauv zos, thiab coj Zeej Yim coj los tu nyob rau hauv zos. Ces thaum lub sij hawm uas Zeej Yim nws xeev los, Zeej Yim thiaj li pom Mooj Tab. Thaum no Zeej Yim thiaj li tuav Mooj Tab lub npe, ua rau Mooj Tab thiab Mooj Tab niam nkawd ob leeg poob siab tag. Tus no nws yog leej twg, vim li cas thiaj li paub txog Mooj Tab? Ces Mooj Tab thiaj li nug hais tias, Koj yog leej twg, vim li cas koj thiaj li paub txog kuv? Thaum no Zeej Yim xav zoj hais tias yuav qhia rau Mooj Tab. Tiam sis tam sim ntawd Zeej Yim hnov mob ti nkaus ntawm nws kaum siab ua rau nws ua lub ntsej muag hnyav tsus. Tam sim ntawd Mooj Tab niam thiaj li hais tias, Me tub, koj tsis txhob rawm maj hais dab tsi, koj cia li pw so kom txaus tso. Zeej Yim paub hais tias nws tus mob txawm loj npaum twg los yog hais tias muab dej ntxuav nws lub qhov txhab yeej tuaj yeem zoo tau, tiam sis nws mob dhau lawm hais tsis tau lus li. Ho tej tshuaj ntsuab uas lawv qhwv ntawd ces tsuas yog tuav tau Zeej Yim txoj sia kom txhob tu xwb, vim rau qhov hais tias cov taug uas cov mab qus ntawd nkaug tuaj mus rau Zeej Yim ntawd tsis yog taug dog dig. Thaum no hnov vij voog hauv tsev, tus leej txiv uas ho taus nyob rau tom tog tsev thiaj li nkag kiag los thiab hais tias, Koj niam, hnov neb tham lus vij voog, tsis yog tus me tub ntawm no nws xeev lawm los? Thaum no tus leej niam thiaj li hais tias, Yog koj txiv, nws xeev los. Tus leej txiv ntsia kiag rau Zeej Yim lub ntsej muag hnyav tsus yam li mob kawg nkaus. Ces tus leej niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj cia li muab txoj phua so nws. Mooj Tab thiaj li hais tias, Ua li kuv niam. Ces thaum no tus leej niam txawm ntsia ntsia rau tus leej txiv thiab txawm cab hlo tus leej txiv tes tawm plaws nraum zoov. Tus leej niam txawm hais rau tus leej txiv hais tias, Koj txiv, ua ciav tus me tub no hnov dheev xwb, nws twb tuav kiag wb tus me ntxhais lub npe. Ua nws yog neeg zoo los neeg phem, nws yog leej twg tiag? Ntshe nws yog cov neeg uas paub wb tus me ntxhais pob, koj txiv. Thaum no tus leej txiv thiaj li hais tias, Koj niam, txhob rawm maj tso siab, neeg zoo los neeg phem kuv yeej tsis paub. Xyov yog nws yog neeg zoo es txhawj xeeb txog wb tus ntxhais tuaj nrhiav los xyov yog ua cas, los xyov yog nws yog neeg phem es tuaj raws ua phem rau xwb los kuv yeej tsis paub. Tus leej niam thiaj li hais tias, Koj txiv, ib tug neeg phem qhov twg es pom me nyuam yaus nyob pem tej thiaj li pab na? Tej zaum nws yog neeg zoo xwb. Tus leej txiv thiaj li hais tias, Txawm li cas los tsis paub ces ua twb zoo tu nws kom nws xeev los mam li nug qhov tseeb xwb. Tam sim no wb tus me ntxhais twb nco tsis tau dab tsi li lawm, txawm nug ntawm nws los ntshe nws yuav tsis paub li. Ces thaum no Zeej Yim ntsej muag hnyav tsus, tiam sis thaum nws pom Mooj Tab li no, ces txawm yuav mob npaum twg los nws yuav ncav taub hau tsa kom tau qhov muag tuaj mus ntsia tseeb seb puas yog Mooj Tab tiag. Ua ciav Zeej Yim ntsia pes tsawg laj pes tsawg lwm los ua ciav lub ntsej muag ces yeej tsis txawv Mooj Tab ib qho hlo li, tsuas txawv kiag tib qho hais tias cov plaub hau dub lawm xwb. Thaum no Zeej Yim peem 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 tau nws tus kheej ntsuj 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 ib pas nug tau hais tias, Koj yog leej twg? Thaum no Mooj Tab txawm tsa zoj qhov muag los ntsia rau Zeej Yim. Mooj Tab txawm ua lub ntsej muag luag ntxhi. Mooj Tab lub ntsej muag luag thiab lub suab luag qab zib liaj, zoo yam li nws zoo siab hlo luag hauv siab tuaj mus. Mooj Tab hais tias, Koj yog leej twg tiag? Kuv yog tus yuav noog koj hov. Vim li cas koj thiaj li paub txog kuv? Thaum no ua rau Zeej Yim poob siab nthav, txhais tau hais tias tus hluas nkauj no lub npe hu ua Mooj Tab thiab no. Zeej Yim xav zoj rau hauv siab hais tias, Mooj Tab, yog koj rov qab ua li cas dua lawm thiab? Vim li cas koj txawm sis tsis nco qab koj tus kheej dua lawm? Tiam sis mob nws lub caj pas dhau lawm ces nws hais tsis tau ib los li. Zeej Yim tib tug txog siav qhi ho tes taw ces txhav tag lem tas. Zeej Yim tig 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 mus pom tau ib thoob dej nyob rau puag tim txeev. Zeej Yim txawm taw taw tes rau tim lub txeev, Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Dej, kuv xav tau dej. Zeej Yim hais tib lo li no xwb ces Mooj Tab txawm xav zoj hais tias ntshe yog Zeej Yim nqhis dej. Mooj Tab txawm hais tias, Au, koj xav haus dej los? Tos kuv muab lub hwj txawb rau hauv qhov cub kom sov zog tso koj mam li haus, thiab tsis txhob haus ntau, nws thiaj li yuav tsis ua rau koj tus mob huam tuaj. Tam sim no koj txoj sia yuav tsum yog muaj dej los pab cawm, tiam sis koj tus mob los yeej huam tau ib yam nkaus yog hais tias muaj dej. Ob yam no zoo yam li tab tom sib tawm tsam nyob rau koj nrog cev xwb, tsis paub xyov yuav ua li cas li. Qhov no yog qhov nyuaj uas yuav kho tau koj. Thaum no ob niam txiv sib sib tham sib sib ntsia rau Zeej Yim. Tus leej txiv txawm hais tias, Tus me tub no tej zaum yuav tsis yog ib tug neeg dog dig. Cov xub neeb tshuaj, cov tshuaj txhaum muaj taug zoo li ntawm no heev npaum li no, ib tug neeg dog dig tab tsam no xyov nws rua puas tau qhov muag lawm, ho cov siav tsis ntev ces ntshe twb tuag lawm. Tiam sis tus me tub no tseem hais tau lus thiab zoo yam li nws tseem nti tau, ntshe nws yog ib tug neeg uas zoo nqaij zoo tawv kawg nkaus li. Tus leej niam thiaj li hais tias, Yog lawm koj txiv, nws yog ib tug neeg muaj zoo txiaj ntsig rau wb tus me tub xeeb ntxwv kawg nkaus. Kuv thiaj li kom me ntxhais Mooj Tab tu nws kom zoo. Thaum no Zeej Yim nws yim xav ua ciav yuav txaus chim ua luaj li. Nws pw tiam sis hais tsis tau ib lo lus li, nti twb nti tsis tau. Vim li cas nws yog ib tug neeg khov kho es los txog rau lub zos no Zeej Yim yuav zoo li no lawm? Zeej Yim twb txhob txwm tuaj mus nrhiav tshuaj rau nws txiv xwb, ua ciav txog qhov kawg nws tseem tuaj mob zoo li no rau ntawm lub zos no nti tsis tau li. Ib hnub dhau ib hnub Zeej Yim tsuas tau hais ib qho dej me me ais tuav nws txoj sia xwb, noj mov xwb nws twb noj tsis tau. Nws pib yuag lawm zuj zus. Ho nyob li ntawm Mooj Tab los nco tsis tau dab tsi, tsis paub txog Zeej Yim li lawm. Nws ua nws hauj lwm fab fo, zoo yam li nws tsis tau paub dua Zeej Yim hlo li. Tab sis txawm li ntawd los yam Mooj Tab ua tau, Mooj Tab yeej ua zoo kawg nkaus rau Zeej Yim li. Ua ciav nyob los tsis ntev hnub xwb ntag, hnov tej neeg zej zog qw tawg nto tom ntug zos los mus, sawv daws qw tsaug zis hais tias sawv daws khiav, cov niag mab qus tuaj lawm. Thaum no vim yog cov mab qus raws, thaum lub sij hawm uas lawv coj cov nyuam yaus ntawd los ces cov mab qus no raws kev los lauj, rov qab tuaj. Ib txwm mas cov mab qus yeej tsis tau pom dua lawv lub zos ntawm no, vim yog hais tias yav tag dhau los lawv muaj zoo txuj txheev khawv koob thaiv lawm, tiam sis zaum no cov txuj ntawd ploj tag, cov mab qus no thiaj li rov qab tuaj tau. Ces ua ciav hnov qw tawg nto tom ntug zos tuaj xwb, nyuam yaus khiav vij voog, quaj vij vaj rau ub rau no. Thaum no cov neeg nyob rau hauv no tsis muaj leej twg muaj txuj zoo. Sawv daws, cov txiv neej thaum pom kiag cov mab qus no ces sawv daws tig hlo nkag plaws rau hauv tsev, tus ntsiab taus los muaj, tus nqa hlo hneev taub tawm plaws tuaj los muaj. Tiam sis lawv cov hneev taub no tsis yog cov hneev taub xub tshuaj, nws yog cov hneev taub dog dig tua tsiaj xwb. Thiab txawm yog cov xub tshuaj los lawv cov tshuaj no tsis muaj kuab npaum li cov mab qus no. Thaum no ces cov mab qus tuaj ntsiab nthau tau tus twg ces rho lawv cov riam pob zeb lawj tus lawj tus xwb ntag. Cov mab qus thiab cov Hmoob no sib ntaus sib tua lauj. Cov mab qus no mas lawv tshaj li txog fab tua hneev nti thiab cuam hmuv kawg nkaus li. Lawv cuam lawv cov hmuv tuaj mas deb li ob lub qua tsev twb tseem ncaj. Thaum no Zeej Yim hnov cov suab qw vij vaj, nws tig hlo maj mam tig ua ntshai los saib, ua ciav Mooj Tab nyob ntawm ntug cub tab tom rauv rauv taws, Mooj Tab sawv tsees tam sim, ho Mooj Tab niam tseem mus pub npua nyob rau nram nkaug npua lawm. Mooj Tab txiv tseem tab tom muab rab taus coj los kho kho, taws dua tab tom taws tau ib tug ko tshiab dawb paug rau ntag. Ua ciav hnov qw tawg ntho ces Mooj Tab txiv sawv tsees ntawm qhov chaw ntawd tam sim, nws saib kiag no ua ciav pom cov mab qus ces lawj tus lawj tus, cov nyuam yaus ces ntog pawg lug. Nws tig hlo saib rau nram nkaug npua, nws tus niam tsev tseem nyob rau nrad. Ces Mooj Tab txiv sawv tsees nas ntxiag rau nrad lauj, cov mab qus vij voog tod tuaj mus, ib tug tib cuam rab hmuv tuaj mus, Mooj Tab txiv muab tus rab taus ntawd tus ko taus tib nplawg ua nws tus hmuv ntawd nrov nrawb nplees plaws rau tom ntej, dub nciab xwb ntag lub hau hmuv. Thaum no cov neeg coob dhau ua vij ua voog, cov mab qus ne cov tua hneev los kuj tua, ho cov Hmoob los tua hneev kuj tua. Mab qus ces tuag tus Hmoob tuag tus xwb thiab ntag. Mooj Tab cav nqa kiag rab txuas tawm plaws rau sab nraud ua ciav nws taws tws tom ub taws tws tom no xwb. Thaum lawv tib cuam ib tug hmuv tua tuaj mus, Mooj Tab kuj cav teb thaiv nkaus tau thiab. Tiam sis yuav kom nws ntaus mus nws ho tsis txawj ntaus, yog hais tias lawv ntaus tuaj nws ho thaiv tau thiab. Thaum no ua ciav Mooj Tab cia li rais ua tug neeg tais caus, yuav tsa mus txuas tsuav los siab tawv tsis txaus thiab lauj. Tos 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 tus mab qus twb los ze zog ntawd, Mooj Tab mam li tsa hlo tib txuas rau ib tug ua nws phua rhe ib sab nqaij mas liab ploog ntshav ces pais yaws los xwb, ua rau Mooj Tab txawm qw zog ib suab. Ua ciav tos nco ib tug mab qus ntsiab ntho ntawd Mooj Tab caj pas tib ncaws ua nws Mooj Tab txiaj loo nrov toog sab nraum zoov los rau hauv tsev no ua nws qhov rooj ces qhib plho. Thaum no Zeej Yim ces ua nruj nriaj xwb nti tsis tau li. Zeej Yim siv tag nrho nws lub zog, txawm yuav mob npaum twg los nws peem peem peem, nws tej leeg ces hnov tu nrov nrhij nrhawj xwb los xyov yog ua li cas li lawm, mob npaum nkaus li leeg tu xwb thiab ntag. Zeej Yim nrov poog saum lub txaj qhua rau hauv av da da nruj nriaj xwb, nws peem mus kom txog rau tim lub thoob dej no. Nws quaj ua, tam sim ntawd tus mab qus txawm los teem nkaus rho ko taw teem kiag rau ntawm Mooj Tab caj dab. Mooj Tab ces txheev nrees xwb thiab. Tus mab qus thiaj li tsa hlo rab hmuv yuav nkaug tuaj mus rau ntsej muag ntag no. Ua ciav nws txawm tig hlo tuaj pom Zeej Yim, nws mas nco dheev tau hais tias tus no ces twb yog tus thaum uas tuaj muab lawv tus thawj coj tua tuag lawm ntag. Ces tus mab qus no thiaj li tso plhuav Mooj Tab tseg, nws tawm plaws nraum zoov thiab qw kiag ob suab txawv txawv ua ciav txawm siv nkag vij voog los, tawm nkag plaws los tib tug dub nciab, caj npab tes taw ces ntug ntoob plab ces tsam rib los xwb thiab ntag. Tus ntawd tus uas nyuam qhuav nkag kiag los no mas pav ob tug plaub noog rau saum taub hau thiab tus no ces txawm yog tus thawj coj uas Zeej Yim muab tua tuag ntawd nws tus tub ntag. Thaum lub sij hawm ntawd mas tus leej tub no tsis nyob lawm, tsis mus caum tsiaj lawm. Ces cov mam li qhia hais tias tus no yog tus uas muab koj txiv tua tuag ntag. Thaum no ces nws npau taws heev, nws ncaj qha los txog nws txawm ntshiab nthov ntawm Zeej Yim ntsej tsho, muab Zeej Yim tsa hlo. Thaum no ces Zeej Yim ces hnov mob thoob plaws nws ib ce li lawm. Nws txawm muab Zeej Yim tib fiav tib ntsawj tuaj mus ntsaws nrov toog ua nws lub thoob dej, ob lub thoob dej nyob ntawm lub txee txaws lug, phab ntsa nruab ces dhau dhuv rau sab nraud ua nws Zeej Yim thiab pawg niag dej ces nrov plig plog rau sab nraud xwb. Thaum no ces Zeej Yim ces hnov zoo nkaus li leeg tu thoob plaws ib ce, tiam sis tam sim ntawd cov dej ntub ua nws Zeej Yim npliag nplaws, Zeej Yim mam li txog siav qhi zoo yam li nws lub qab khoob zog lawm ntag. Thaum no ces Mooj Tab yeej xav hais tias ntshe Zeej Yim ces tag li ntawd lawm xwb. Mooj Tab sawv tsees thiab nws nkag kaw mus zuag zog tau nws rab txuas. Thaum no Zeej Yim mam li ob tsa hau ob tsa hau tig hlo ntxeev tiaj, nws mas nqus hlo ib pas hlob hlob ua rau cov mab qus ntsia ntsia rau Zeej Yim. Ces tus thawj coj ntawd txawm nthe nqho kom lawv cia li mus muab Zeej Yim mos ntes thiab pav kom tau Zeej Yim. Ua ciav thaum no lawv txawm mos tsaus tsi tuaj mus rau Zeej Yim, Mooj Tab tuav rab maum txuas zas zas tod zas zas tod. Ua ciav tos nco nrov poog tam sim ntawd, ho hnov Zeej Yim qw ib suab nrov nrov ua nws cov mab qus ces txiaj loo ya daj vog rau ub rau no. Ua ciav Mooj Tab mam li saib kiag no, Zeej Yim twb sawv ntseg ntsos thiab nrhab hlo nws ob sab tes dav dav. Tus thawj mab qus thiaj li ya ntxiag tom no mus dhia kiag ob plhaw mus, thiab muab nws rab maum taus loj loj fiav kiag rau nram qub qab yuav laj tuaj mus ntag. Ua ciav Zeej Yim twb nam ntxiag ob ruam los tib nrig nrov toog rau ntawm nws qe ntsej ua rau nws caj dab lem cees, ho ko taw ces ntab hlo ntog nrov poog rau hauv av, ua ntsais daws lo pawg neeg av nkos ntawd. Thaum no ces nws maj mam tsa hlo taub hau los nchos taub hau thawv tho, hnov taub hau ces dias daws ho pom hnub qub daj vog xwb. Ua ciav Zeej Yim twb dhia kiag tib plhaw tod los tib laj ko taw hauv no tuaj mus nrov toog rau ntawm nws plab ua nws pov rhees, nplawm quav dev tav toj zas nrov poog swb zog dov dov. Thaum no Zeej Yim mam li tig xam pes lees ua ciav tej me nyuam Hmoob ces twb tuag dub vog rau ub rau no, nrog rau tej mab qus los tuag daj vog rau ub rau no thiab yeej tsis hnav tsho li ntag. Cov Hmoob ces ib leeg rab hneev taub, leeg rab maum riav, leeg rab maum txuas xwb, ho cov mab qus ces nqa hmuv thiab nqa hneev nti xwb ntag. Zeej Yim saib zoj tsis tau. Thaum no Zeej Yim txawm ntsia kiag tus uas pav ob tug plaub noog rau ntawm taub hau no ntag yog tus thawj. Tib tug taub hau du lug xwb yeej tsis muaj ib kag plaub hau hlo li, ho tib tug rog rog caj npab tes taw los ntug ntoob xwb thiab. Thaum no muaj ib tug thiaj li ya ntxiag tod ib sab los mus rho nws rab tom tshij pob zeb ntawd tib laj tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj tsa hlo nws sab tes lauj los mus txheem nkaus tau, thiab nyem kiag nws lub caj dab teg tib ntswj kiag ua rau nws hauv siab nqa hlo. Zeej Yim rho nws lub xib teg tib ntsawj teg ntawm nws lub pob teg saum no tuaj mus nrov toog rau ntawm hauv siab ua nws nrov phooj tam sim. Nws ces ntog nrov poog ntxeev tiaj kus tes taw quav rov qab rov quav tag. Ces tus thawj mab qus ntawd twb sawv tsees tau los, nws txawm qw nrov nrov tam sim. Nws thiaj li nqa hlo nws rab maum taus tod los mus, nws rov qab khiav tso sa ntws tod tuaj tib laj tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim ntsiab ntho tau rab tom tshij ntawd thiab tig laj kiag hauv qab caj pas no tuaj mus tib teg dhau plaws rau sab tod. Zeej Yim sawv ntseg ntsos nyob rau sab tom ntej, tuav rawv rab taus uas los ntshav li, ho tus mab qus laj nws rab taus dhau plaws mus rau sab tom no ua ciav sib kha xwb. Tiam sis ntawm nws caj dab ces ntshav ntws si ntws si los mus lawm xwb. Thaum no tus mab qus lub taub hau maj mam plhws pliaj ntus ntxeev kiag rau nraum nrab qaum ntog nrov poog caj dab tu tag. Thaum no Zeej Yim thiaj li nas ntxiag los tsaws hlo tus mab qus ntawd thiab muab nws nqa hlo siab siab tuaj rau puag saum taub hau. Zeej Yim txawm qw ib suab nrov nrov thiab muab tus mab qus ntawd tib cua tuaj mus rau tom cov mab qus coob coob nrov poog ua nws dov dov lub taub hau dov dov tu nrho thiab. Thaum no ua rau lawv thaub qab zog, lawv mam li saib kiag rau lawv tus thawj ua ciav zoo li ntawd lawm. Lawv mam saib kiag cheeb tsam ze ntawm Zeej Yim nyob cov mab qus tuag daj vog xwb. Ces thaum no cov Hmoob mam li rov qab puav tuaj ze zus ze zus, cov mab qus mam li thim ib ke tua ib ke thim. Tib pliag zog, cov Hmoob thiaj li muab cov mab qus caum mus dhau plaws rau puag tim dawm, cov mab qus ces tshuav tsawg li tsawg lawm xwb. Thaum cov mab qus khiav tag ces cov Hmoob mam li rov qab los. Thaum lawv rov qab los ces ntuj, poj niam me nyuam twb tuag pawg pes lug, suav tag nrho cov cev tuag ces kam muaj yog 30 leej nkaus. Ob tug ntawd ces txawm yog Mooj Tab tus nus hlob thiab nws tus nyab uas muaj ob tug tub ntawd thiab ntag. Ho ib tug uas raug mob raug cov xub hneev ntawd ces txawm yog Mooj Tab tus nus thiab Mooj Tab txiv. Cov raug mob tag nrho kam yog 20 tawm leej. Ub, Mooj Tab txiv raug ib tug xub hneev teb ntsia nkaus ntawm nws plab hlaub. Thaum no muab hlua pav zoj kiag rau ntawm qaum pob hauv caug, kom cov taug xub tshuaj ntawd nce txhob tau tuaj rau saum ncej puab. Tiam sis sab ko taw ces o nkoos lam dub nciab xwb lauj, yuav pais tiag tiag. Ho mob mob ncu nco xwb lauj, tus leej txiv ces quaj qhov muag, txawm tsis quaj los kua muag ntws swj si ntws swj si xwb, ho ntsej muag ces hnyo tsuv xwb. Ho Mooj Tab tus nus nrab ces tsis yog raug xub hneev tiam sis raug lawv cov riam pob zeb uas dub nciab ntawd hlais tib teb rau ntawm nrab qaum, tiam sis cov riam pob zeb no yeej muaj taug tib si, tab sis mas rab riam ntawd ntshe cov mab qus muab nkaug neeg heev dhau lawm es cov taug tsis tshua muaj zog luaj twg. Ces ua rau Mooj Tab tus nus ces mob nti nruj nriaj. Thaum no lawv mam li muab tej neeg tuag tej neeg mob sau tau tshee niag pawg, tsis pom qab ua dab ua qhua li cas, coob dhau lawm. Ces lawv cia li ua kiag lub ntees loj, nyias tus ces nyias mam tua ib ob tug npua rau xwb, vim rau qhov hais tias koom tsis yeej li lawm. Thaum no Mooj Tab tus nus zoo yam li raug ntau, tiam sis mas nws kuj tsis sab luaj twg, tsuas yog hais tias pw, tab sis kuj tsis qhov mob mob kiag, kuj tsis mob luaj twg. Ho Mooj Tab txiv ces mob dhau lawm lauj, ub tsis tau. Nws quaj quaj ces nws txawm hais rau Mooj Tab niam hais tias, Koj niam lauj, zoo li no lawm ces kav liam ua ib siab, koj muab kuv rab mus riam loj ntawd coj mus hlawv nram lub lwj kom kub kub liab ploog. Thaum no koj kom tus me tub ntawd los muab kuv sab ceg no txiav pov tseg, tib riag kom tu nrho xwb nawb, tsis txhob ua ob peb riag, mob kuv dhau lawm. Yog tsis txiav kuv sab ceg no pov tseg los ntshe nws yeej yuav lwj kav tag, thiab ntshe ib pliag cov taug yuav maj mam laum zuj zus ntau zuj zus tuaj, vim tam sim no kuv twb hnov mob mob zaws zaws ntawm kuv hauv siab lawm, ntshe yog cov taug no yeej yuav dim tuaj lawm. Ces koj tsij cheem thaum no. Thaum no lub Mooj Tab niam tsis pom qab ua cas, vim rau qhov hais tias tus leej txiv quaj dhau lawm, thiab qhov mob los mob dhau lawm. Ces Mooj Tab niam thiaj li ua zoo hais rau Zeej Yim, lub ntees no twb tsis tau tiav, cov neeg tuag tseem coob li coob, faus tsis tau tag. Ces Zeej Yim thiaj ua siab los muab rab riam ntawd hlawv kub kub liab ploog xwb ntag. Thaum no Zeej Yim txawm txav zog los, Zeej Yim os txawm muab kiag daim khaub hlab tshiab tshiab cev hlo rau Mooj Tab txiv thiab hais tias, Txiv hlob, koj tos daim khaub hlab no na, yuav mob heev, tiam sis koj ua tiag nyiaj os. Ces thaum no lawv sawv daws nyob ntawd ntsia, Mooj Tab ntsia tsis tau ces Mooj Tab tig los rau tom ib sab, Mooj Tab thiab cov poj niam coob coob lawv ntsia tsis tau li. Zeej Yim thiaj li tib riag ua nws tu nrho, cov ntshav pais yaws pem sab ncej puab los mus cov ntshav ces twb dub nciab lawm xwb. Ho sab ko taw ntawd nrov poog ua nws ntshav ces pais txua nrov tsuag xwb, ua nws sab ko taw ua o nkoos lam dub nciab ntawd sau kiag. Thaum no lub Mooj Tab txiv los ceg tu tag, tshuav ob tug me nyuam ntsuag yuav tau tu thiab. Ho Mooj Tab tus nus nrab los nrab qaum to tag. Tam sim no ces cov taug tab tom pib laum zoo nkaus li tab tom huam loj lawm zuj zus, loj lawm zuj zus. Cov mab qus no cov tshuaj txhaum tshuaj taug ces tsis muaj leej twg paub tshuaj hlo li. Mooj Tab tus nus tus mob ces raws li Mooj Tab txiv muab ntsuas lawm, ntshe yuav nyob tsis dhau li peb hlis tom ntej no ntxiv xwb. Tiam sis tsis zoo hais los twg, tsis pom qab yuav qhia li cas rau tej me nyuam, ntshai tsam tus tub tus tu siab ces tsis qhia xwb. Tiam sis muab tham qhia rau tus leej niam lauj. Thaum no Zeej Yim kuj tsis tau hais dab tsi, tsis tau qhia dab tsi rau Mooj Tab thiab. Tiam sis tom qab uas muab Mooj Tab txiv sab ceg qhwv khaub hlab zoo zoo rau lawm, Mooj Tab txiv mob nws sab ceg dhau lawm ces Zeej Yim thiaj li los zaum nrog nws tham, kom nws txhob mloog mloog nws tus mob ntawd, kom nws xav txog lwm yam thiab thiaj li tsis mob mob. Ces Mooj Tab txiv thiaj li noog rau Zeej Yim hais tias yog Zeej Yim yuav tuaj mus dab tsi. Zeej Yim thiaj mam li qhia txhua tsav txhua yam rau Mooj Tab txiv hais tias qhov Zeej Yim tuaj no mas vim yog Zeej Yim txiv mob mob tau ob niaj peb xyoos no, vim yog Zeej Yim txiv noj txhaum ib tug tshuaj txhaum uas yog yeeb ncuab tso rau tej zaub mov rau Zeej Yim txiv tau noj, ua rau Zeej Yim txiv tus mob kho tsis zoo. Kws tshuaj hais tias yuav nyob tsis dhau cuaj hli tom ntej ntxiv, Zeej Yim thiaj li maj nroos rov qab tuaj mus nrhiav ib tsob tshuaj uas yog tsob tshuaj kua muag tsuas, yog ib tsob txiv duaj uas zoo 12 yam mob, lub txiv ces yog lub txiv kua muag tsuas kiag ntag, yuav coj los mus kho Zeej Yim txiv no lauj. Thaum no ces Mooj Tab txiv thiaj li xav pom kiag lub hwv tsam uas yuav kho kom tau nws tus me tub uas tshuav tib tug no uas nws hlub tshaj plaws lawm xwb. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.